naima. Dubai rai bai, he he, Dubai rai bai, kalaru de Reang dopha no, Bru dopha no. जब blue accord sign हुआ था, वो कुछ दिखने को मिल रहा है। जैसे कि आपने हमको बताया, प्रॉब्लम्स तो हो गई, आप लोगों ने बहुत प्रॉब्लम्स देखे हैं आके। जब मिजोरम में जो प्रॉब्लम्स हुआ था, वो प्रॉब्लम्स के बाद में आप जब त्रिपुरा में, अभी हमारा जो माहौल है, ये एक डेवलपमेंट का माहौल है। आपको जो पैकेज में, हम समझ सकते हैं, जो पैकेज आपको दिया गया था, आपको अभी ये चिंता है कि 2 साल जो भी अभी टाइम चला गया है, उसमें कितना कुछ हम लोग को मिला है और कितना कुछ बाकी है। ये आपको बोल के हमको खुशी हो रही है। अभी बुबागरा से भी हमने बात किया था, तो उनका जो अकॉर्ड अभी रिसेंटली जो साइन हुआ है honourable home minister Amit Shah के साथ में, जिसमें हमारा जो अकॉर्ड में ये कहा गया है कि हमको डायरेक्ट फंडिंग मिलेगा सेंटर से। अभी तक जो भी हम लोग का ADCTT, ADC area था, हम लोग का जो डेवलपमेंट है ये एरिया में, बहुत सालों से इसका हो नहीं सका। इसका कारण था कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, जो सीपीएम सरकार थी, बहुत सालों से उनका यही था कि हमारे देश में, हमारे लोगों के बीच में thansa या यूनिटी नहीं होना चाहिए, एक दूसरे से लड़के वैसे ही हमको जैसा पहले रहते थे वैसे ही रखना है। इसीलिए फंड्स भी हम लोग को बहुत कम मिलता था एडीसी एरिया में। अभी तक हम लोग को सिर्फ 2% जो सेंटर से पैसा आता है, आप सोचिए, करोड़ों रुपया आता है सेंटर से, वो सब पैसा सिर्फ वेस्ट त्रिपुरा का डेवलपमेंट में जाता है। 2% में तो आप कितना डेवलपमेंट कर सकते हैं टीटीएडीसी का एरिया में? तो बुबागरा ने बहुत अच्छे से सोच के, दिमाग लगा के, एक तो सबसे पहले हमारा जो ब्लू अकॉर्ड किया, जिसमें आपको डायरेक्ट पैसा आने लगा, आपको जो भी गारंटी थी रीसेटलमेंट में, वो दिलवाया। और अभी हम लोग का नेक्स्ट टारगेट है कि डायरेक्ट फंडिंग पूरा टीटीएडीसी एरिया के लिए, और आप लोग का एरिया भी यही एरिया में पड़ता है, तो हम लोग को और जब पैसा आएगा, हम लोग और कुछ कर सकते हैं। उसको छोड़ के एक और नया पॉइंट बुबागरा ने निकाला है, 26 crores हम लोग ने मांगा है only for resettlement areas। तो ये बहुत बड़ा बात है, 26 करोड़ कम नहीं है। और एक एक रीसेटलमेंट जो हम लोग का एरिया है, 2-2 करोड़ आप लोग को अलग से मिलेगा डेवलपमेंट के। तो जैसा आप बोल रहे थे, सबसे मुश्किल हम लोग का यहाँ प्रॉब्लम हो रहा है स्कूल्स का, हॉस्पिटल। हमने भी देखा, हॉस्पिटल है, वहाँ पे डॉक्टर नहीं है, कोई नहीं है। स्कूल्स का तो नेचुरली हमारा अपने बच्चा लोग के बारे में सोचना है। जिसके पास पैसा है वो ठीक है, वो लोग बाहर जाते हैं, पर यहाँ पे जो basic primary school तक तो मिलना चाहिए, ये एक है। फिर आप जैसे बोल रहे थे पानी का प्रॉब्लम जो है थोड़ा बहुत, रोड्स, हाँ, उसको तो नेचुरली चौड़ा करना चाहिए, एक्सीडेंट्स का प्रॉब्लम हो सकता है। और ऐसे भी आप लोग को बहुत कष्ट है लैंड को लेके। अभी जो बुबागरा, ये भी एक उनका अकॉर्ड में है कि जो फॉरेस्ट का लैंड है, कुछ फॉरेस्ट का लैंड हम लोग को जब और अपना हक मिलेगा, कुछ फॉरेस्ट लैंड हम लोग भी हमारे पॉपुलेशन के लिए लेना चाहते हैं। तो जब वो फॉरेस्ट लैंड हम लोग का होगा, तो झूम का लैंड का भी प्रॉब्लम सेटल हो जाना चाहिए। क्योंकि पहले क्या था, पूरा त्रिपुरा तो बुबागरा, मतलब महाराजा का नाम में था। महाराजा बीर विक्रम का बहुत बड़ा विजन था। आप लोग को, कितने लोग को पता है, हम लोग का जो इतिहास है, उसमें हम लोग का त्रिपुरा का इतिहास में कहा गया है, महाराजा तो थे, पर उनके नीचे में जितना भी चौधरी, राय, सब लोग अपने तरीके से रूल करते थे। और महाराज को पूरा जो खबर है डेवलपमेंट का, वो बताने को जाते थे। इनको माना जाता था पंच त्रिपुरा, पांच त्रिपुरा। आप लोग, रियांग लोग का तो जो ब्रू समाज है, वो सबसे बड़ा महाराज का ग्रुप था। तो आज हम आपको, इसीलिए तो हम लोग आपको इतना प्यार करते हैं, इसीलिए तो ये हम लोग ने अकॉर्ड साइन किया। आप लोग को हम वेलकम कर रहे हैं कि आप लोग, हमको बहुत खुशी है, आप लोग वापस अपना घर में है यहाँ पे, आपको कोई यहाँ से कोई तकलीफ नहीं होगी। हम लोग और आपको बढ़ाने का कोशिश करेंगे। हमारे एमएलए जी यहाँ पे हैं, उन्होंने भी बहुत कोशिश किया है। एरिया बहुत मुश्किल वाला एरिया है, एक तरफ बांग्लादेश, इस तरफ मिजोरम, यहाँ पे इतना मतलब पहाड़ी इलाका है, आप लोग को बहुत मुश्किल होता है, हम भी देख सकते हैं। तो काम तो बहुत करना है, पर आप लोग हमारे साथ होंगे, ठीक जगह में वोट देंगे, जैसे आप बताया, आपका वोट मूल्यवान है। दूसरे पार्टी को देने से जब वो लोग पावर में ही नहीं आने वाला है, तो क्या फायदा? हम लोग को वोट करना है अभी हमारे तिपरा मोथा के कैंडिडेट के लिए, जो बीजेपी के साइन से खड़ा हो रहे हैं, हमारी छोटी बहन महारानी कृति सिंह देबबर्मा। पहले हम भी आप लोग का कैंडिडेट था 2019 में। हाँ, आगे हम लोग को ये खत्म नहीं हुआ है, हम लोग को और आगे हाथ मिला के चलना है। तो अगर आप अभी वोट देंगे महारानी कृति देबबर्मा को, तब हम लोग का गवर्नमेंट सेंटर में भी होगा, स्टेट में भी होगा, फंड्स तो आने शुरू हो रहा है और भी आएगा। तो आप लोग भी खुश, हम लोग भी खुश। तो चलो हम लोग एक साथ मिलके काम करें, ये बोल के। Tei pho saha, nangmo bangma manoi no, chung taoh nouhkhong ta khagroi pho ba. Manoi le nangmo le bangma no, resettlement ni je package pho, thanai yo election no, sorry, thanai, nai thanai yo election pai ye, assembly yo ang kau tuisa ha, bre bre ongphi tong, bra le bre buju ongphi nai hing ye aphuh wo ang no answer ri ha je question bai, bsing yo package le, ba, jepho resettlement ni abo scheme paigra nai. Khe abo pai ye le bro thanng nai. Khe abo pai ye aste aste kheno je je jan jan zaga wo, je south wo painai khe bo south, Dholai khe painai Dholai, abo khe je north wo painai khe abo jan jan ni ko BDO area wo klái, SDM area wo klái, tui MLA area klái, abo ni kheno nang pho no chung hing khe no, nang pho le je rega card je mai ya khoma khe bo mai nai, ba je mai naima khe bo klu klu khe nang no pho samung tongnai, bodei kheno abo chung haba la nai. Bo se ang sa bai ye joto chung mili ye samung tang ya khe abo chung success khe mai ya. Khe te keha kau, thanai election no joto no bubagra ni khangnai ye, ma bura hing di, ma buchuh hing di, ma pha hing di, chrai juaing je vote rimai naima brouh le tini bubagra no maya ong ye no ri ja ha. Vote ri ha, vote ye pai ri ha, khe ang no na MLA khe ha, bari khasa ha. Khe taoh wo aini samung le kma, bubagra to phaimai ya. Khe bini brouh ong ye no ang nano je nani bsa kosto ongmo to chung ang phai ong bini bai pho ma salai ou, somoi somoi yo, bini pho no somoi yo jora kroi phi ou, ang pho kroi ya pho jora mai pho chung kauma salai ou, kauma salai khe bini ro para ni, nang para ni sro se pho kau sa ou, bini personal le kau sa ya. Na para ni lama kroi tongmo bo ata akhe current kroi tongmo sa sagra di hing ye sa ou. Abo dei kheno, apho je aini maimo dei no ang pho no department line department no sa ye ma nai ou. Waiha pai le, ada le kha pho sa le ma tong phi nai. Ro wo ta resettlement khui ye aini khe 25 ta gaon sobha kaphi ou. 25 ta gaon sobha ka ou aini mane bo MLA constituency yo, khe resettlement khe tham khe 20. Ang pho no jeba ma tang khe ni pho government ni sasu, aini yak ni yo je yakmar tongmo scheme ri ni pho, borsa bai le riphi mai ya ba. Abo dei no, buskang wo borsa wo je rinaima ang riphi ha, te pho abo chung taoh wo le abo salai mai ya, election ni code of conduct tong mi, election pai ye chung phai na, akhe bo ang pho no phaiphi nai, akhe nang pho no aini phai di, phai ye malai ye kauma salai ye. Tini nani je problem je somosya tongmo, abo no chung bekhe kaham ma khe being blak chung pho chasi naima, being blak no chung pho chasi naima ni haba no chung la nai. Abo haba le ang sa ang ong ya, Maharaj sa ang bai pho khe mai ya, chung joto lugu proja thangha khe ong ye, abo dei khe chung yapri se khe se chung abo mai ma ma mai nai. Khe taoh wo chung buskang wo, taoh wo, buskang wo je ha ni achar wo, ha ni achar wo khe chung democracy ni wo khe chung election phaimo ba chung brouh su ye mari nai. Khe chung taoh wo chini naisuhmo bthai, chini mami ada le hingphi nai, omo tui yo riphi tongmo taoh le bekhe bo ma tang wo riphi nai hingmo. Abo rao no being le sanaima le sa tongnai khunju ta ri di. Chini naisuhmungma bthai le kma, tempo wo samo dei, buskang wo pho chini BJP bini alliance no central wo pho tongnai, state wo pho no tong ou. Khe abo bsing yo chung Tipra Motha pho no alliance ong ha, khe Tripura wo pho chung kraoh khe no ong ha. Khe taoh wo khe kraoh ong ha hing khe, taoh khe chung development ni lama kho bai chung yapri kaham khe seleng mai ou. Khe taoh wo chini khe development ni lama wo hing ni khe chung te pho samo, agreement je sign ongmo, chini birodhi party rao kma hing sa, abo agreement le ma tang thou, chuh ya ma thou. Brao no ang sanchu nani kudi na, bo no bujai di. Bchi ya jang se brao le. Abo agreement sign ongmo le kunu political party bai sign khemo ya, abo le Government of India wo brao bai se sign khe ou. Hing khe Government of Tripura, akhe Tipra Motha wo brao khrouhtham se abo agreement sign. Abo agreement no kma, abo agreement no tongmo khe nini je ma tang sinai rao to kaham khe no sinai, arpho ang bo no taha main pai ye sanchumo khe, abo agreement no khe ha bagra, chung nuh ou bangma, chini mchu mcha 100 bosor para tong ha, abo se abo para ma forest area. Nung pai pho paimai ya, pha pho phamai ya, bini khnai yo government rao project nang thanng ha khe, sei pho lamai ou, nung maha khe mai ya. Aini snimungma, chámungma, tongmungma, abo ni odhikar aini thing yo tongnai. Abo ye, bo je odhikar mai hai khe, chung pho being la paha cha, being bai paha chung pho chasing mai ou. Khe abo odhikar la ni thing yo, chung tei keha brouh ni odhikar se ye lami ya. Abo le chini Bharot ni Sombidhan ni bsing yo tongmo odhikar no chung pho saing jam se. Tei keha ni mai khalai se ye chung no ri di hingmo kau ya. Khe bo agreement le tei keha jati bai chung phele naima ni kau ya. Nang pho kaham, nang pho chahaba. Chung no pho bo ri khe, chung pho de, nang bai baha chung pho de, mchang ye chaphi ja nu, hingmo ni kauthai se. Akhe bo agreement no je tongmo pho, Bharot ni Sombidhan, je Bharot ni ain boi yo tongmo, abo bsing yo no onglai nai. Khe bo ni baoh ye chung kma nang ha khe, bo ni baoh ye khe chung tini chini BJP bai chini Tipra Motha ni keha joint candidate no chung pass khe ri, aro Delhi yo nai nang nai. Tma mi khe, bo agreement le, bo Tripura wo le chung le khe mai ya. Bo agreement le jehetu keha rajyo bai tei keha ma tang ou ba, mane agreement tor ba, abo ye Delhi sorkar, Delhi yo, ya khe bo no le achouh ye salai mai ya. Khe abo ye, abo Delhi yo hoihnaima khe chung chini brouh nang ha. Je bo agreement no chini baoh ye, aro Delhi yo parliament no kau sanaima brouh nang ha. Abo ye se tini bubagra ni bahanao no, mbi no, sorry. Bubagra ni mbi no tini aro candidate BJP bai Tipra Motha ongpraolaimo ni bthai yo se tini bung no candidate ri ou. IPFT. Khe abo ye chung khaphang wo tei nang ou, chung bo agreement ni yak di se chung pho youhma youh nai. Taoh wo te phuh ang phaiyong sa ha, lama kroi, kma kroi te pho chung nuh ou. Khe abo agreement ni yak dei de, ADC, tesa rang, te pho economic, mane financial power, tesa rang bang de mai no, rang bang mai khe development ni skang chini brom na MLA kcham, houhgra ba, brom rijao, the wampha mama. Bung jati no ha khna, abo kma khe mai ni, CPM wo tong mi party ni birodhi samai ya. Skang phuh no samai ya, khe taoh wo MP bahcha pho bung no samai ya ong nai. Khe je zaga wo BJP se government aro form khe tongnai ha. Khe bung sa aro thanng ye kma khe mai nai. Hing khe bukcha nini je bosiba ni baoh ye je nini mulloban vote, abo no nosto khe te keha je brouh no ang hoih pho se chuh ya, abo no ang ri ye kma la. Abo ye takhum khurao nano ang sanchu. Being je pho sa tong thou, YouTube wo jesa pho sa tong thou, ma ong thou, abo khunju ta ri di. Chini bubagra Rajkumari song ni brang kau samo no se brang nang chi na. Being le sanai, apho chini Maharaj le chung no hamo are hing samai ya. Bung thanai yo Kanchanpur wo pho bung kmai sa. Ro Kanchanpur wo thanng thanng kamo keha suh mai sa. Abo pho tong hi abo tei keha se, mane, raja bongso pho chung pho, chini brouh pho, chini bru pho tong sung ne. Hing khe, abo chung kma asuh, Bini kau khna phi ni. Chini ba raichak raisom tong phi yo. Khe chung le raja bai le chung le krunglai se tong ou. Abo no taoh khe abo chung krunglai tongmo no ha ya ye, keha kenoi brouh khe abo no skaoh ni nai ni. Saphainai brouh le. Khe chung ba mai chá tongmo ba, bkha bsing yo sa le ta se la nang ou. Sbo chung no mai ya khe, sbo chung no mai ya khe ya. Abo chung sasaoh se ta se la mai ya khe le, abo le o tei keha no dosa ri le kamai ya. Chung ba yakoung yak kaham, pa brain pho no kapai ou. Kaham hamya ba chung si no tong kha. Abo ye chung bo khaphang wo toina sanaima le sanai.